Mifafaigi manö ndra'o. Tidak menai na no mi-subscribe, ba na no mi-like, ba na no mi-share wenai video. Maigi-igi manö sa. Ba böi mi-subscribe, böi. Mifaigi tödö na muncul khömi video-video si möi. Eh? Böi tö mi-like. Mifamucu-mucu ndra'o ba mi'aigi-igi manö. Nah. Samuza ma'ökhö wöi ba miro ba Brazil andre. Nah, ba miro ba Brazil andre. Kebetulan möi iraga fagai ba nasi. Nah, me möi iraga fagai ba nasi, möi tagi'o khö Fama andre. Jadi, khö Fama andre, curaha ma andre, tekiko, lö ba i'ila hezo so ara. Akhirnya, no magaga manö bakha dalu nasi. Ba maeva atau ma, ba maeva aku, apalagi na bu. Nah, mai molunia. Nah, tiba-tiba ofeta iraga ba Brazil andre. Ih, seseku, seseku iraga lawan ni. Apalagi nono alawe ira seksi-seksi. Ih. Ba ö'ila me lamarugi. Ba lamafaigi manö ndra'aga. Ba la'acara ira. Ba lö ma'ila ba ladede ora. Ma lamane khöma ba mipelajari bahasa ma andre. Lamane khöma. Ayo, so sagi jangina-ngina bahasa liho darsi ma, mane upelajari. Böi la'ede ni'acara ira khöu, lawa khöu. Oh, cuculada ba zole. Mana cuculada ba zole? Iya, mane luar, ada artinya cuculada ba zole. Lamane khögu. Oh, hezo moroi khömi. Mana ada cuculada ba zole hezo moroi khömi, ada hubungannya. Hanya bahasa Brazil. Ha, baga bara cuculada ba zole hezo moroi khömi. Na bali khöda. Masih gigi sana. Cuculada ba zole hezo moroi khömi. Hai, fahami royong, mira yong bahöra. Yes, canggih-canggih sai ku ala-ala khöra. Ba me u'ila lamarira. U'ila lamarira. So es. Hah, tapi u'ila bakha desinya. Baru, serewa. Oh, jarewa, so ofi. Mane ina ba khöma ini hai ba'u lamari es. Hane horai lamari, lamari baru. Maji so mane ai si gai hurare no.